10 гектары зӕхх ӕмӕ харбызы бӕркадджын тыллӕг фермерон хӕдзарад Хубулы ацы аз фыццаг иу гектары зӕххӕй ӕрӕмбырд кодтой адджын гагадыргътӕ 40 тоннӕйы. Зайын ӕй кӕнынц ныр фондз азы дӕргъы не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодтой харбызты быдыр. Змейкӕйы станицӕ республикӕйы районтӕй у фыццаг харбызтӕ кӕм зайын кӕнынц. Фермеры хӕдзарад Хубулы гагадыргъ байтыдтой 10 000 гектары фӕзуатыл. Фермер Хуыбылты Виталий быдырты харбызтӕ сты экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг. Тоциоз мӕн райдтам тунын Хуыцауфӕрцы рудинмо цӕуы. Уӕддӕр кӕм дзывӕйдӕр акӕндзынӕ, кӕм хиуӕттӕн, кӕм зонгӕтӕн, мӕн офтӕ, саулхаттӕ. Офтӕ бонамаймӕ ez арбузӕй, уӕддӕр ирдӕг-ирдӕг уӕддӕр кӕм фӕндӕр байуарын байон офтӕ, лӕвар. Республикӕйы цӕрджытӕ дуканиты тӕрхӕджытыл бынӕттон харбызтӕ куы фенынц, уӕд адис кӕнынц. Афтӕмӕй та Хуыбылты Виталий гагадыргъ зайын кӕныны куыст кӕны фондз азы бӕрц. Фермерон хӕдзарад Хубулы ацы аз тыллӕг фаронӕй бӕркадджындӕр у, уыимӕ ма ӕнӕ хъацӕнтӕй. Химикатыл ис тынг гыццыл, зӕгъӕн вообще дӕр ыл нӕй. Мӕнӕ против тли пырх цы бакодтой, ӕндӕр ситӕстон ницы дӕр. Сыхаг быдыры та харбызы куыст кӕны Санахъоты Таймураз. Ацы аз байтыдта фондз гектары. Гагадыргъы тыххӕй алцыдӕр зоны. Фермеры ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ тыллӕг боныхъӕд аххосӕгты тыххӕй фарон уыд хуыздӕр. Иу цыппар боны фӕстӕ райдауджынӕн къӕвдатӕ нӕма рыдимӕ къӕвдайы фӕстӕн ад нӕ вӕййы, дон аддӕр кӕны, адджындӕр нӕу. Адджын харбызтӕй Кировы район алкӕддӕр хъӕздыг уыд. Ныртӕккӕ фермерты ӕххуысӕй гагадыргъ ногӕй районы парахат кӕны. Змейкӕйы дӕр, Елхотты дӕр раздӕр дӕр нӕ фыдӕлтӕ ацы культурӕ выращивать кодтой, кӕцы республикӕйы славиться кодта. Уый у экологически сыгъдӕг продукт. Ницы йӕм хӕццӕ кӕнынц лӕппутӕ, нӕдӕр удобрени, нӕдӕр гербицид. Сыгъдӕгӕй йӕ ӕрзайын кӕнынц, ме уӕй кӕнынц афтӕмӕй. Бирӕтӕн харбыз у сӕ уарзондӕр гагадыргъ. Сӕрдыгон тӕвд боны сӕтты адӕймаджы дойны. Змейкӕйы адджын ӕмӕ рӕгъӕд харбызтӕ та тагъд рӕстӕджы уыдзӕн фенын бынӕттон дуканиты. Фӕнысан кӕнын ма хъӕуы уый, ӕмӕ сӕ аргъ дӕр уыдзӕн къаддӕр. Калоты Дзерассӕ, Дзукъаты Эллада, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.